kalian mengenai daun legetan warak yang bisa dijadikan obat batuk tradisional? Yuk simak mini etnovlog ini. Saya ingin mengajak teman-teman untuk jalan-jalan ke sebuah dukuh yang bernama Dukuh Celuluk yang berada di Desa Sidorejo, Pekalongan. Dukuh Celuluk ini merupakan tempat di mana terdapatnya daun legetan warak yang dimanfaatkan penduduk sekitar sebagai obat batuk tradisional. Teman-teman, saya saat ini sudah berada di Dukuh Celuluk, Gang 2, Desa Sidorejo, Pekalongan. Nah, bisa kalian lihat di sini sebelah saya ya. Narasumber kita pada kali ini yaitu ada dua orang. Narasumber pertama yaitu bernama Ibu Sri Wahyu, berumur 63 tahun dengan pekerjaan petani, dan narasumber kedua kita yaitu Bu Uliyah dengan umur 36 tahun dengan pekerjaan penjahit dan juga ibu rumah tangga. Teman-teman, kita telah sampai di rumah narasumber yang akan kita tanya-tanya mengenai daun legetan warak yang akan digunakan sebagai obat batuk tradisional di Dukuh Celuluk. Yuk, mari ikuti saya. Assalamualaikum. Izin masuk. Bu, maaf, saya izin tanya-tanya mengenai daun legetan warak ya. Ya. Bu, bisa tolong perkenalkan diri ibu dulu, Bu. Nama ibu Sri Wahyu. Sri Wahyu. Ibu umurnya berapa tahun, Bu? Ya sudah. Kayak mana 63. 63 tahun. Berarti ibu pekerjaannya sebagai Petani. petani. Ya. Ibu. Ibu, ini saya izin wawancarai mengenai salah satu kearifan lokal yang ada di Dukuh Celuluk ini. Ya. Namanya kan daun legetan warak. Nah, Ya. katanya daun legetan warak ini itu sebagai apa sih, Bu? Digunakan apa? Ya batuk. Obat batuk, Bu. Ya. Diolah jadi obat batuk Ya. tradisional ya, Bu. Ya. Sebelumnya itu ibu tahu dari mana sih, Bu, kalau misalnya daun legetan warak ini itu digunakan sebagai obat batuk, Bu? Ya kayak mana wong kuno wis apa ya? Wong kuno tambane kaya iki, zaman biyen kaya iki. Kaya mana diolah kaya mana dibebek. Dibebek nanti terus diperas, nanti diobati. Berarti zaman kuno kan mau juga kuno kok iki. Kalau ini jadi ini secara turun temurun ya, Bu ya? Ya. Dari keluarga yang lalu-lalu gitu ya, Bu? Ya. Kemudian ibu apakah tahu gitu kenapa sih legetan warak itu kok bisa dijadikan obat batuk gitu loh? Iya ya kayak kalau ngono kae karena wong kuno aku berarti kan tanggo ramuan-ramuan apa rene koyo rambutan-rambutan wis koyo ngono sorone Tradisional. Kuno koyo piye tanggane. Jadi begitu ya, Bu ya? Ya. Jadi kalau yang berdasarkan yang literatur yang saya baca itu daun legetan warak itu mempunyai senyawa antibakteri. Nah, yang ini itu bisa untuk mengobati obat batuk, menjadi obat batuk dan mengobati penyakit batuk yang ada pada masyarakat sekitar sini. Ya. Jadi dengan meminum daun legetan warak ini, maka penyakit batuk yang diderita itu pun bisa sembuh karena kandungan senyawa-senyawa antibakteri yang terdapat dalam tanaman legetan warak ini. Ya. Bu, bisa nanti tunjukkan, Bu, pada saya bagaimana daun legetan waraknya itu nanti? Bisa. Ya, nanti Bu tunjukkan Ya. sekarang, Bu. Ya. Nah, saya ingin menunjukkan kepada kalian bagaimana sih bentuk dan rupa dari tanaman legetan warak yang dijadikan oleh masyarakat lokal di Dukuh Celuluk ini sebagai obat batuk tradisional. Yuk. Seperti inilah bentuk dan penampakan dari tanaman legetan warak yang berada di Dukuh Celuluk, Pekalongan. Di sini merupakan tanaman liar yang dibiarkan begitu saja oleh warga. Nah, teman-teman, ini adalah proses saya mewawancarai kedua narasumber. Ini nama tanaman ini tadi tanaman apa, Bu? Kalau ketan warak, Legetan warak. Nah, ini khasiatnya untuk apa ya, Bu? Dipercaya untuk apa? batuk. Batuk. Ibu tahu tanaman ini bisa untuk mengobati obat batuk dari mana, Bu? Sejarahnya Ya bagaimana, Bu? secara kuno wis kata. Oh, ini biasanya kalau untuk obat batuk cara pengolahannya bagaimana ya, Bu? Lebih bebek, Oh, dibubuk. bebek, terus diperes,
terus diperes mulai diperes di uleni terus dipakai gelas kayak uyah Ini kalau dijadikan obat biasanya minumnya berapa kali sehari, Bu? ya pokoknya esok karo sore Esok itu pagi atau Pagi. sama sore? nggih pagi karo sore apa ran sore Sore. ya mas sore Pak turu saya mungkin Pak tidur Oh iya. Kalau Ibu udah pernah mencoba obat dari tanaman ini, Bu, udah diolah sendiri itu. iya Dan itu setelah minum setelah daun ini diolah menjadi obat dan Ibu minum, apa yang Ibu rasakan, Bu? ya mending kaya ngono kendo kaya ngono watuke kendo wis kok Berikutnya ikut saya dan Ibu Sri Wahyu yuk untuk mengolah tanaman legetan warak ini menjadi obat batuk tradisional. Yuk. Ini mentah ya? Ini Ya. nggak direbus atau apa gitu? orang di kaki itu Oh. Rasanya itu nanti pahit atau gimana? yo nak jangan wong biasa ngombe tapi ya ora pahit Oh. iki sing alami santri Iya. Kalau ini tapi kalau minum ini berarti nggak ada efek sampingnya gitu? ora Paling apa rasanya pahit aja gitu ya? Ah. Oh. Itu kira-kira segenggaman satu batang tanaman utuh. Ya. kalau yo iki sama iki Oh, kasih tambahan garam. Itu garam biar apa fungsinya? kaya ngono apa kayak ngene kaya ngono nggih gawe anu Nggak pahit-pahit banget. Oh. kalau misalnya kayak ada rasanya pastinya sih kalau tanaman Oh. aduh ini jangan enak Ini kalau pembuatannya harus ditumbuk dulu terus dikasih, kalau dimakan langsung boleh nggak? yo ento langsung lagi soalnya ya langsung lagi diubi sih sampe Enggak, maksudnya kudu sisang di tangan. oh kudu di tangan yo Bu ane yo ora mesti ono Nggak bisa, harus ditumbuk dulu. Keras ya tanamannya. Enggak. Kalau biasa. Kan biasa kalau ditumbuk diambil itunya sarinya doang. Oh. Sama akarnya? Iya. Baunya. yo ora enak nang yo biasa santri ngombe watuk ini dulu bejane tekan ngendi dulu arep-arep men mari Biasa dicampur itu kali daun apa ya soto. saya potong juga biasanya potong juga ada jeruk sari Oh iya. Sampai itu ditumbuk sampai habis gitu. Oh. Enggak. yo ora salah semua yang penting tinggal lu Seikat pun jadinya gitu segitu kalau udah hancur. iya Tanaman utuh jadinya bisa ditumbuk jadi lebih dikit. Oh, ini air mentah. ya ada Orang-orang zaman dulu minumnya ini karena waktu itu belum ada dokter atau Oh. Juga ke dokter jauh nih. iki kok kapan anu kok delok kena ul Oh, baunya kuat banget. ul men aku godhog delok Oh, biar enggak bau. Direbus. orang iki Pak Dinur yo kaya ngono godhog kuwi Ini udah jadi, bisa langsung diminum. Oh. Tapi ini pakai air mentah tadi nggak apa-apa. kaya ngono kapan Katanya air mateng. Oh. Kalau langsung mau diminum. Kalau ini kan nggak langsung diminum, nanti direbus sebentar. Oh. Tambah garam. Dikit aja. Aduk langsung bisa diminum. Seperti inilah sari tanaman legetan werak dengan ampasnya. Dan obat batuk tradisional dari tanaman legetan werak telah siap untuk dikonsumsi. Bu, tadi terima kasih udah ajak saya bagaimana kita mengambil tanaman legetan warak sama
tradisional ya Bu. Terima kasih Bu. Oke. Atas suara ya Bu ya. Ya. Oke, kemudian untuk hasil rekonstruksi sains ilmiah dari tanaman legetan warak. Untuk temanya, yang hasil rekonstruksi ilmiah yang pertama yaitu untuk temanya, apakah Anda mengetahui tanaman legetan warak? Sains asli yang ada di masyarakat Dukuk Cululuk menyebutnya sebagai daun legetan. Kemudian untuk sains ilmiahnya, tanaman legetan warak ini memiliki nama ilmiah Adenostemma lavenia L. Materi IPA terkait yaitu klasifikasi makhluk hidup. Kemudian, hasil rekonstruksi sains ilmiah yang kedua, yaitu temanya apakah kegunaan tanaman legetan warak. Sains asli yang ada di masyarakat Dukuk Cululuk, mereka mengolah tanaman legetan warak sebagai obat batuk tradisional secara turun-temurun. Kemudian sains ilmiahnya, tanaman legetan warak mengandung senyawa fenolik. Nah, senyawa fenolik ini berperan sebagai antibakteri yang dapat menghambat pertumbuhan bakteri penyebab penyakit batuk. Ekstrak tanaman ini juga mampu menghambat laju pertumbuhan bakteri Bacillus cereus dan E. coli. Dan selain senyawa fenolik, juga terkandung glikosida, alkaloid, steroid, flavonoid, dan saponin berdasarkan tinjauan pustaka yang telah saya lakukan. Kemudian materi IPA terkait yaitu unsur dan senyawa serta penyakit dan kelainan sistem pernapasan. Nah, berikut ini adalah rumus kimia senyawa-senyawa yang terdapat di tanaman legetan warak. Ada fenolik, alkaloid, flavonoid, glikosida, steroid, dan juga saponin. Kemudian hasil rekonstruksi sains ilmiah yang ketiga yaitu pengolahan tanaman legetan warak menjadi obat batuk tradisional. Sains asli dalam proses pengolahannya harus berurutan dan obat pun juga harus segera diminum dan tidak baik disimpan lama-lama. Sains ilmiah yaitu proses pengolahan harus berurutan dan tanaman yang digunakan harus masih segar dan baru dipetik agar senyawa fenolik dan senyawa penting lainnya yang memiliki potensi tidak hilang atau rusak karena proses pengolahan yang salah. Materi IPA yang terkait yaitu unsur dan senyawa. Hasil rekonstruksi sains ilmiah berikutnya yaitu dengan tema pengolahan tanaman legetan warak menjadi obat batuk tradisional. Sains aslinya yaitu tanaman dicuci terlebih dahulu beserta alat tumbuk atau yang biasa disebut dengan ulekan, kemudian sari perasan tanaman dapat direbus, tetapi jangan sampai berbuih mendidih. Sains ilmiahnya yaitu proses pencucian dilakukan untuk menghilangkan sisa tanah, pasir, serta debu halus yang ada pada tanaman serta alat ulek. Sari perasan tanaman legetan warak direbus untuk mematikan mikroorganisme merugikan. Selain itu juga karena masih menggunakan air keran untuk air perasannya. Nah, akan tetapi bila menggunakan air yang siap minum atau air mineral dapat langsung diminum tanpa harus direbus. Dan ketika merebus pun tidak boleh terlalu lama agar kandungan senyawa yang bermanfaat dalam legetan warak tidak rusak atau hilang. Materi IPA yang terkait yaitu unsur dan senyawa. Kemudian hasil rekonstruksi berikutnya, rasa, warna, dan bau olahan obat dari tanaman legetan warak. Pertama, rasa obat tersebut itu adalah jelas pahit, kemudian berwarna hijau mencolok, serta memiliki bau yang kuat. Sains ilmiahnya, hasil olahan obat dari tanaman legetan warak yang memiliki rasa pahit karena adanya senyawa alkaloid yang menyebabkan rasa pahit. Nah, warna hijau yang mencolok disebabkan adanya klorofil atau zat hijau daun pada tanaman. Kemudian, bau tanaman yang kuat berasal dari gabungan senyawa-senyawa lain yang tergandung pada tanaman legetan warak. Materi IPA yang terkait yaitu unsur dan senyawa lagi. Kemudian hasil rekonstruksinya berikutnya, bahan tambahan lain yang terdapat yang ditambahkan pada obat batuk dari sari tanaman legetan warak, yaitu sejumput garam. Menurut narasumber agar rasanya tidak terlalu pahit atau lebih biar enak diminum. Sains ilmiahnya yaitu garam atau natrium klorida ditambahkan dalam makanan berfungsi sebagai penyeimbang rasa serta meminimalisir rasa pahit dalam makanan. Selain itu, garam yang mengandung ion klorida dapat berperan sebagai antibakteri melalui proses osmotik dan oksidator yang dapat merusakkan dinding sel bakteri, misalnya sel bakteri S. mutan. Materi IPA terkait yaitu zat aditif dalam makanan dan minuman. Kemudian terdapat analisis STEM. Analisis STEM S yaitu science, T yaitu teknologi, I yaitu engineering, M dan mathematics. Yang pertama akan kita bahas yaitu S atau science atau bagian IPA-nya. Nah, bagian IPA-nya yaitu tanaman legetan warak mengandung senyawa fenolik yang berperan sebagai antibakteri yang menghambat pertumbuhan bakteri penyebab batuk. Selain fenolik, juga terkandung alkaloid, flavonoid, glukosida, steroid, dan juga saponin. Kemudian bagian teknologinya, teknologi yang digunakan untuk mengolah tanaman legetan warak menjadi obat tradisional. Obat batuk tradisional yaitu masih tradisional, yaitu berupa tumbukan atau ulek-ulekan serta saringan dengan pengolahan dengan menggunakan tangan secara manual.
Kemudian engineering atau teknik. Teknik dan proses yang dilakukan untuk mendapatkan sari tanaman masih juga tradisional dan langkah yang dilakukan harus berurutan agar kandungan senyawa tidak rusak atau hilang. Kemudian matematikanya. Nah, masyarakat sekitar tidak menggunakan pengukuran yang baku, tetapi dari satu tanaman legetan warak utuh berukuran besar didapatkan kira-kira ukuran sepertiga gelas belimbing atau sekitar 83 ml yang ditambah sejumput garam kira-kira 0,5 gram. Terima kasih telah menonton mini advlog vlog ini. Jangan lupa like dan juga subscribe. Have a nice day. Dadah!